Bos, lebaran dulu bos. Mohon maaf lahir batin bos. Sarwa ini bong, hampura. Hitung aja duit bos beres. Ya iya dong, bisa kan barang-barang duit bong. Can ke saperak-perak acan bos. Aduh, benih karunya. Sabar bong. Bos, orang lebarannya mas pale. Ih, sudi aja barang supale. Itu bos, enaknya lebaran saling memaafkan. Anyar yang hati kene bom. Bisa inget tuh, sempat kang diduruk ku supale. Tiap salempak diduruk, kudu menyimpan dendam. Sabar. Lesere ka mana? Mau lebaran jeung aing. Ay beli bakso aing ke meja. Saya lebaran jaing. Pura aing nyale. Bom, purangnya nya. Hidung, coba lebaran jaing ke head. Goblok deh sia kayak nyebut hidung. Sia tak demek. Oh, siapa demek anjing? Goreng patut sia kahen. Goblok sih nyebut goreng patut ke aing. Gani sia demek. Gani sia kahen demek. Guys. Batur mah lebaran memaafkan, mah saling gerlut. Si hidung tahu mitian. Sia mimitian demek. Gas, sing telak wae. Oh, benar bisa jadi bos nah. Tidak aing bos nah. Siapa non ngatur. Geus mendingan ge alakur ae na mah. Prai hidung. Hampura aing demek. Ah, gitu atuh, alakur pas jelem apaan? Lah, Emang ini jelema. Lain, Naon sih? monyet. Goblok, bedegong. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, sahabat Pendi Official. Kami keluarga besar Pendi Official mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin.